był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał w górach owce i szała się spał. Nagle aniołowie z nieba wieli, przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dzień. Tam, gdzie stajenka razem z rodzinkami leży dzieciąteczko i Gasianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij pastuszku, gwiazdą drogą jego płonie na niebie pierwszej gwiazdy blask. Szanowna małżonko, droga rodzinko, składam serdeczne życzenia świąteczne z pomyślności i bogatego Mikołaja i szampańskiej zabawy sylwestrowej. Chciałam złożyć wszystkim mieszkańcom Dzierżoniowa zdrowych, pogodnych, radosnych świąt. Świąt wypełnionych miłością, ciepłem rodzinnym, serdecznością. Żeby te chwile, które będziecie Państwo spędzać z sobą, były po prostu chwilami niezapomnianymi. Zdrowych, wesołych świąt i wszystkiego dobrego w nowym roku. Chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia dla całego zespołu z Jesieni Życia i wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku od Arka. Z całego serca wszystkim mieszkańcom Dzierżoniowa, okolic, wszystkim ludziom dobrej woli pragniemy złożyć najlepsze życzenia w imieniu nas sióstr, poparte modlitwą. Życzymy błogosławionych świąt. Tak, niech się spełniają wszystkie marzenia, dużo spotkań takich ciepłych w gronie rodzinnym, dużo takiej radości, spełnienia marzeń, szczęśliwego przyszłego nowego 2016 roku. Ogarniamy Was wszystkich, drodzy mieszkańcy Dzierżoniowa i okolic, naszą serdeczną siostrzaną modlitwą. Siostry Salezjanki. Z okazji świąt chciałbym życzyć wszystkim dużo prezentów, dużo zdrowia, dużo pieniędzy i dużo szczęścia na nowy rok i na obecny. Chciałam złożyć życzenia wszystkim bliskim i bardzo dalekim, i tym za oceanem, i tym w Anglii, i tym w Dzierżoniowie, bliskim sercu, bliskim myśleniu, trosce, wszystkiego najlepszego, wesołych świąt. Z okazji świąt Bożego Narodzenia chciałbym wszystkich pozdrowić, całą rodzinę, w szczególności moją żonę, rodziców, brata oraz wszystkich znajomych z Wrocławia, z Przemyśla oraz z Dzierżoniowa. Wesołych świąt, pogody ducha, uśmiechu na twarzy oraz dużo, dużo zdrowia, bo to jest najważniejsze. Z okazji świąt nadchodzących Bożego Narodzenia chciałam złożyć swoim znajomym, rodzinie, najbliższym wszystkiego najlepszego z okazji też nowego nadchodzącego 2016 roku. Chciałbym złożyć życzenia wszystkim znajomym, całej rodzinie, wszystkim przyjaciołom rozsianym po świecie. Niech te noworoczne i świąteczne przesłanie dotrze do nich w tym momencie. Witam Państwa. Chciałam złożyć wszystkim dzierżoniowianom najlepsze życzenia z okazji świąt i życzenia dla mojej całej rodziny. Z okazji świąt życzę wszystkim mieszkańcom Dzierżoniowa, powiatu dzierżoniowskiego, przede wszystkim zdrowych, radosnych świąt Bożego Narodzenia, a roku 2016 bogatego w zdrowie, w szczęście i miłość. Wszystkim najbliższym moim, który tu z tobą, życzę wszystkiego dobrego, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Zdrowia, szczęścia, wszystkiego najlepszego, no i dużo pieniędzy życzy mama dla córki Elwiry. Już za oknem gwiazda błyszczy i rodzina już się zbiera, a tak pachnie dookoła, że aż wszystkim dech zapiera. Pachną grzyby i kapusta, mandarynki i pierniki, pomarańcze i goździki. Wystrojona choineczka kolorami śni wesoło i roztacza zapach lasu, ach jak pięknie pachnie wkoło. Wśród zapachów wigilijnych płyną śnieżną i dal życzenia ciepłych, zdrowych i wesołych świąt Bożego Narodzenia. Boże Narodzenie jest świętem miłości. Bóg kocha nas ludzi i dlatego ofiarował nam ten święty czas, by światło życia w człowieku istniało i z duszy jego szczęście tryskało.
Potrzebna jest miłość. Obdarzaj miłością codziennie tego, od którego oczekujesz tego samego, a po 1000-krotnie więcej w twym sercu zagości otrzymanej niż danej przez ciebie miłości. Wesołych Świąt!